Adishatz e planvengut sus aqueth numèro d'Eveniments. Uei qu'èm a Pau. Après 3 ans de tribalh intens, la ciutat que vien d'espelir en lo barri deu Hedàs, aquiu a la Ciutat Paulina. Aqueth projècte de ciutat qui arrecampa tot lo monde associatiu, mès tanben professionau de la lenga nosta, qui ei a lutar despuish beròias annadas aquiu a Pau tà lançar ua beròia dinamica e ua vertadèra politica lingüistica. Vicenç Javaloyès, adiu. Adishatz. Après au mensh 3 ans de tribalh hòrt aquiu a la ciutat, quau ei lo ton sentit personau? Lo solaç, que soi hèra content de véder tot aqueth monde, de har la hèsta, de véder tota aqueras caras de monde qui an tribalhat shens cercar la lutz. Pr'amor aquera cooperacion, i a avut moments dificiles, sustot pendent lo Covid, i a avut diferéncias de punt de vista, e totun, tot aqueth monde, a la fin finala, que s'an hicat d'acòrd sus lo programa d'activitat, sus lo modèl economic, çò qui n'èra pas ganhat, sus qu'èm en trin d'acabar sus lo modèl juridic, e qu'ei lo solaç de díser, adara que podem béver un còp, dançar, es díser que fin finala, au cap de 3 ans, qu'èm arribats a quauquarren, mes qui ei sonque ua debuta. Aquiu debuta la benalèia, quoi. Jacques Schroth, adiu. Adiu. En quin estat d'esperit ès uei? Esmavut, confiant, hèra d'ahida en l'aviéner, pr'amor qu'ei la debuta d'ua grana aventura qui comença, qui s'alenga. Voilà. E qu'ei aquò qui compta tà jo. Transméter, transméter, mes ganhar tot çò qui podem ganhar, ganhar mei d'autonomia, sustot hèra mei d'autonomia tà poder har víver aqueste país dab la soa lenga. Voilà l'enjòc. La grana avançada qu'ei sustot la professionalizacion de las causas e de hicar tot aqueth monde amassa, qu'i a ua sinergia quan son lo monde amassa. Pr'amor abans qu'èran un drin esparriclats pertot, lo monde, e aquiu que son amassa, que minjan amassa a midi e tot aquerò, que balha hèra mei de fòrça e sus un projècte comun. Jean-Loup, adishatz. A nivèu deus elejuts, i a donc aqueth País de Biarn qui va espelir tanben. Quin se va articular dab la ciutat? E podem esperar ua espandida de la politica lingüistica sus tot lo Biarn? Quiò, plan solide, plan solide. La ciutat qu'ei ua estructura ja coneguda, que va prestar drin los servicis a las comunitats, digam, servicis de comandas de las collectivitats, aquò qu'ei plan identificat. Si i a un besonh, que i averà un actor tà har las causas, segur. Mes en dehòra de l'estrambòrd quasi generau, qu'ei çò qu'espèran los actors de la lenga ací a Pau dab aqueth projècte? Qu'ei terrible, qu'ei terrible de véder a Pau un projècte qui hica au purmèr plan la lenga e la cultura biarnesa. Pendent longtemps, los de Pau que volèn semblar a los de París, a los de Bordèu e a los de París. Adara, lo monde que son fièrs d'estar biarnés. Aquò qu'ei hèra important. E qu'ei un projècte qui n'existeish pas alhurs en França. Los biarnés qu'an a estar fièrs de çò qui hèn. Justadament, quauques votz que se son lhevadas drin criticas, tà díser qu'ei hèra plan qu'i a la ciutat aquiu au barri deu Hedàs qui comença a espelir. Mès d'un aute que vedem que i a la mairia de Pau que hica en plaça panèus patrimoniaus en quate lengas e lo biarnés n'ei pas dessús. Donc i a ua petita contradiccion aquí. Oh, de segur que hè dòu, mès que cau insistir sus çò qui's hè e non pas tostemps sus çò qui ne se hè pas, sinon n'i arribaram jamei. Qu'ei ua peguessa, aquò, de segur, que podem esperar de díser au François Bayrou: escota, François, que hès la ciutat, qu'ei hèra plan, que cau estar coerent, non sèi pas quin se ditz en biarnés, coerent, e que cau tanben que lo biarnés e sia sus los panèus, qu'ei l'evidéncia, qu'ei ua petita peguessa, mès ne cau pas guardar sonque aquò, mentre que i a aquiu un projècte qui n'existeish pas alhurs, que cau véder las duas faças de la moneda e non pas sonque çò qui non va pas. Tà hestejar com cau l'aviada de la ciutat, qu'an organizat un concèrt-bal originau dab 16 musicians de noste. Un sol imperatiu, har dançar lo monde ací au Hedàs.